All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee kesengpon. BJP asomar atum apipo kelangkrang ajok APHLC along kadunrup. BJP asomar atum apipo kelangkrang ajok APHLC along kadunrup. Sonsi, lakhai 25 Nilip kaparlo Upper Tarapung lapen Lower Tarapung chelangpetsi non MP kachedandunji J I Kathar aphan kapahaiji aphan pura niphai 4 arni Lower Tarapung Saitaro arong along vote kerek pamanpon. Laso amei along APHLC henlo longri lapen khei aphan kachinghon pu amen pen ajok BJP pen bang 19 mate 19 an BJP pen che-osi J I Kathar aphansi pahaiji lapen Hemprek apharman nangchesongpivekji pu pen ajok api apo aphan che-o tekangsi J I Kathar along chepa-okdun. Laso amei along akehai Rajesh Tisso, Samson Teron lapen ari sangho atum pen vote kerek lapen chepa-ok amei pachunpon. Jokvek nai. Kilometer 50 kali, kilometer 100 ta dam nangji pulote damdetpo lapen pali damvekpo. Lahenlo APHLC aphrangsi akemang. Karbi lapen tribal atum jok nai. Laso apotsi nelitum pini heloving pen setame nelitum dak nangli nangkoklo athema nelitum Karbi pulo tangte i-ok ivi itum isivet. Lapen nahok ta ekorte lo, nahok ta ingjir lo, nahok ta epei epo. Lahenlo itum akemang abangke lasi jok nai pusi nelitum dak vang. Lapen ladak kopi apotsi vang nangkok ma alamthe abangke lahenlo. Lake Sixth Schedule, ilitum Government of India pen ilitum aphan nangpithik pilo aron, la inglong akhei atum kejokji aphan, labangso abirta keme nangkethanji aphansi pini ilitum dak vanglo. Lapen labangso Sixth Schedule pensi itum longri longpat kadokave an nangcheraikom unji. Non ilitum ongdung atum chethanlo, kebe keche atum alongri along nangbat-olo pu alamsi itum chethanchot. Seta kopuson pensi la kebe keche atum aphan itum ladak pen ketharlepo. Itum kejut ke itum aron along lang nangkok. Ba court along le itum chedanji pu seta, court atum itum aphan nangpukokji. Konat aron alo alongsi ketok lapen angdengpi angdengso konatsi ketok pu itum ilitum aphan nangarjudetji. Apotsi ilitum aphan Sixth Schedule to the Constitution of India angdengpi 20 along pulo tribal area. Mate lake inglong arat atum ahavar ba alongri pusi hadak ketok. Lasi jat ason ta inglong arat aphansi penong pilo. Lasi non abangke Karbi Anglong along abang non kethe keding kechari atum abang laso asai abang klem thekthedet. Itum henlo ahemphu lo pusi Constitution pen Sixth Schedule pen itum aphan jakong nangpi-etlo. Seta laso ajakong abang chiharjak thekthedet. Laso apotsi non ilitum Karbi atum jumbomlo, tribal atum jumbomlo. Laso akejum lapen labangso akeduk akesung itum theklongsi akehai Sir J I Kathar pen japonsi APHLC asong abang parjaplo lapen pini ladak Kelerseng langroi arve kaikai ateng kapedoponver akenangsot pu akemang pen pini Jangmipo niphai 4 arni Taralangso Forest IB along hamphang asong atum chingrumsi All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee thihek pen AKAJEPC pu amahang pathekpon. Pinpur ponme Karbi Anglong ingnam langroi langjeng kanahokpon thepiklo. Ningkan 50 geo satellite map le lang pangbar damlote ko-an kelerseng apirthe nahok ma pu emek hini pen thekpon longdak. Hako hijung arong kedo adim nonke avelo. Hako thero asanchom kedo virtanglo. Langroi ajak nangthetanglo. Langroi ajak nangkethe ajok langroi langjeng alang aphrang pen pangbar damlote kachelar ta thepiklo. Lapu-an apor ahut hamphang atum chingrumsi Morningson Teron aphan committee kejalin ponji aphan maiphu arpu chedonsar pen pekponlo lapen adunthu Wesley Teron aphan kongchunbang arpu dakponlo. Adunthu Bidisar Mahajon Kro ahin pen pachinipon. Karbi Anglong ke Hemprek longle aphrangsi Karbi Anglong sangti arlong thengpi thengphang avepinlo anparta langroi langjeng sitame ingthir-et ave. Lasi non nangkeleji arni pen ke nelitum asong pen lahai aron re pen thengpi keroi sangti kephur koila kephur lapen aron re asai anke klem atum aphan ke khangthipji aphan klemponpo pusi pachinipon. Lapen alanglitum pen kaningjepon ateng ke kechengsi asai kedengponji lake Diphu alangroi kapangthir asaisi dengponpo lapen kaprek ahavar along langroi langjeng keter boi adim an sitame pangthirpon-etpo pusi ladak pen pachinipon. chingrum aphuthak pathek pen abirta kelang arat sata chini sak. Dak nangtongdun media korte aphan ta suri suri akardom neli piklo, lapen nelitum ladak kachingrum nangkok labangke akaprek kaprek organization pen kevang do, KSA do, KAPSA do, lapen non Nagarik Suraksha Manch pen ta do, lapen kaprek kaprek organization ta do. Sitame nelitum kachingrum nangkok labangke non nelitum laso committee kepangni abang, kepangni abang lalo All Karbi Anglong Joint Environment Protection Committee pu nelitum pangnilo. Sitame ilitum la environment aphuthak non ilitum along laso langroi punoi, langjeng punoi, thengpi punoi, thengphrang punoi, laso ahormu abang ke-e abang, thengpi putame ke-e abang kave, kerok abang kedopiklo. Sitame ke-e abang kavedetlo. Sitame laso ahormu abang itum non ke-e dunji lapen kelang dunji, langroi langjeng putame kepater along itum paklarji aphansi kabor non bor-ipo. Lapen sangti kephur pusitame abisi phurpakpe ajok hala lang along kedo api tame reng-edetlo, lang avedetlo. Non khadan putame phurlo, lang abangke aroi damdedetlo. Akaprek kaprek si damronglo. Laso aphansi nelitum laso committee abangke non pini seng nangkoklo. Nanglitum men pulo langroi langjeng. Abangke. Non mat pade Diphu hithi alangroi tame ter-ikpik si aphuthak, laso aphuthak nelitum pi puji. Diphu hithi alangroi ta nelitum non laso committee non pangni nangkok, pamo kepangni ahut nelitum laso alangroi ta Diphu river ta kepaklar pu ansi nelitum chingvai ponlo. First step pu nelitum Diphu alangroi si pangthir pon-ikpo. Anke la aron re pen sangti kephur lapen arlong kephur alanglitum aphan ke pilo nanglitum Nelitum abangke la alanglitum aphan pi step nanglitum aphan ke. Laso aron re pen kephur atum aphan abangke nelitum abangke un-an abang nelitum khangpo. Sitame aron ateng keklem atum aphan abangke nelitum abang ta pudun thai de, forest office atum jodi le forest department authority atum abang kagos potro laso abang dolap pulote nelitum ta khangdun-e. Sitame laso illegal kephur aphan abangke nelitum abangke un-an khangpo. Ako neli lahai thengpi kerok punoi, sangti kephur punoi, harlong punoi, neli abangke halaso korte ingjir aphan ta choningri abangke lahelo. Alangtum abang kagos choklim pen le klemlo. Seta kagos choklimlo pote council ta revenue vangpo. Sitame non chokche pulote alangtum son lason kagos chokche pen ke-en atum ta do mene. Neli do pu pupe he. Do tahai mene. Sitame halaso abang pote council ta revenue avelo. Ke langroi langjeng ta heno bomlo. Non son Silveta langroi putame aphrang ke alak alak amonit atum si abahera pen ta vang atum ta dolo dak chinglu chingthi aphan picnic nangcho aphan. Sitame non lang kete parpik ajok halaso alangroi langjeng along ta kedam abang aning hanghedetlo. Ang nangtum lahai asai keklemji komantu arni si chengponji? Nelitum hala abangke nonsi chingvai bomlang. Laso pini si pangni lang apot, non nini athom ba phin dum tum chingvaipo. Chingvaidet aphi si nelitum abang la klem-ikpo. Ethe alam hede.